Ya, ala post ɛmɛ kä ruadɛ. Jakä ko dualɛ tok ɛlɔŋ. Ci mi kuɛn jɛn ma gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛmɛ ram mi jiɛn jɛn ɛ lo wee kut sugar mommy. Okay. Mi dan ti kɛ ti tuɔk thun ɛ riet ɛ cual sugar mommy. Kua la gɛy de cɔl di, okay. Ti kɛ ciöt ti cuɔp kɛ diɔk kiɛ ŋuan. Ciöt nhiam. Dee kɛ cɔl i̱, dee cɔl nyɛ dhuɔri. Dee cɔl i̱ burum. Dee cɔl i̱ luɔm. Dee cɔl i̱ tut juɔt. Okay. Let me come to the point. Ustaz Gatbel. Comment ɛmɔ. Okay, comment ɛmɔ. Yeah, it's something else. Tha̱a̱ŋ nath barkɛ rot yɛn. Yeah, bar na rot la thok kɛ kui̱ wut kɛ mi di̱i̱t ɛmɔ. Wun da̱ŋ rot in kɔn tin ci tek jakä jak bikɛ Gambɛl. Komi ci wä lar duɔ̱ɔ̱r. Ba go̱r yɛn wä ba i̱ cuɔt duëël ɛn jiɛɛk, duëël ɛn car kiɛ rɛy thiec yɛn. Go̱r kɔ thok di bi gɛk ci bi ruac. Tha̱a̱ŋ nath ci kɛn jiɛn kɛ ɣöö tëë sugar mommy ni te wä kɛ kut yɛn. Bar na rot yɛn la thok. Yeah, that's it.